Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango babe dongolasu odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge di malalanga okalata Esta mene bepasi benei mwemba mwa boso nde na miemba bote asamba na tena mu mu londe dibwa. Biana di malanga esele biso di longe mwenge bebweya beba na mwanei na mwa basi kon na minei mwena muma kwale ndena sedikom di beno Yesu. Se dikom di beno Yesu. O kaye biso ewu. Se wonja obiseloba. Mu nienge tondu tasu. Di mapungwe ya mulema. Di sunjume ya tete. Jome banja di mabanga. Bisesango lambote. O makeki santondutu. To mutaka moatete. O sidoli wolonyolo. Bisesango lambote. Janu pepepe obino. Nyen sango na ndenge. Nye jeme yaka na Yesu. Bi se sango lambote. Alléluia. Esther bepasi benei mwemba mwa boso na miemba samba na tena dibwa otene tila bena Mardokai asengino nje ebolan na mo anyawa mboti aboto mukuta akoma dibudu omulopo na mo abusa otete na mundi akumwa te miseya ma ndutu botia mwemba samba na Mardokai alangweya monje ebolan na moni mwena Aman akakanno owele o ekoteda kinge na bona Yuda babwabe aboli pemo betiledi bambenda ni busi osusa na babumbisabe oleyele mo Esta na bise mo mambu mese na na ale ombowa kinge ojakwane mo ndedi na sosome ya mo onyola bona bao na atak ala ya Esta biala ba Mardokai. Amen. Bona tete na bona yeye Mardokai muna bona Yuda nye osusa omundi mwa kinge ni pepe oweni bamakekano belonge na msango itaba idabetengene mo na babo asonta no nika akuduma nde momene akom nde momene dibudu nyolo akuduma momene na mkuta kaponda nje dilangino ndeni ne ponda pe alomeya Esta mwendi olango ya monje ye otombe bake mo betiledi bena bemale ebumbise bona Yuda bese bandolo o Kristo. Yé na eɓolédi ya Mardokai, ye ndé njé e maɓéla ɓɛɛ́ na muwasó mwá jǒŋgwanɛ. Muwasó mwá jǒŋgwanɛ. Eɓánjá e jɛ́nɛ́ ná loŋgɛ́ lá bú lá ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ lé ó ŋgeá mbeá a ɓá ajoŋgisɛ dí mawándewɛ́ ní e kɔ́ma láō lá dibúdú na ɓɔ́tɔ lá ŋkuta dí maléɛ́lɛ́ také isɔ̂n dí maléɛ́lɛ́ síneya lá bú ndé dí malíɛ́lɛ́ pɛ́ nyɔ́ŋgá áō ó mbásánedí mwá sáŋgó ó kusa jǒŋgwanɛ eɓánjá ɓetémídí ɓé ŋgínya. Ɓetɛ́mɛ́dí ɓé ŋgínya. Ɓetɛ́mɛ́dí ɓé ŋgínya. Ndé á ɓɔ́lɛ́ nɔ́ nyuŋgumɛ dí jǒŋgwanɛ mbásánedí mwá tetɛ́ ombó pɛ́ njé ná yé na e wɛlɛ́ ɓolanɛ na ndutu e sí kɔ́yɛ́ ɓaɓɔ́. Ó mún muwasó ndé á láŋginɔ́ na kíŋɛ e ná pɔ́n á túkwá láŋga láō lá mambo ndé e ná sɔ́ ndé á túkwá mɔ́ nɛ́ ni e njé na e wɛlɛ́ ɓola mɔ́ ná á túkwɛ láŋga láō lá mambo é. Múnja áō ye na eɓé a sísí di tɛ́ mɔ́ ɓɛɓɛ á télɛ́ mɔ́ níka nye ná e wánéá ɓaɓɔ́ jóŋgisɛ. Ɓandolo ye na eyembla ndé ndé bisɔ́ musɛ́ŋ ónyólá na Mardokai onyóla mɔ́mɛ́nɛ́ na túmba láō aló ɓosó ɓá lóɓa nda nɔŋgí pɛ́ mánɛ́ maŋgeá anyuŋgúmɛ́ njá e ná á wɛlɛ́ káyɛ́ ɓaɓɔ́ ó mbásánedí mwá núnyena ó mbada wásē e ná nɔŋgɔ́ ɓeɗomsédi. Nínika nye ndé eyembla ndé ndɛ́nɛ. Yáŋgá mɛ́ tútɛlɛ́ bisɔ́ nínika ná ónyólá ɓetɛ́mɛ́dí ɓásū tɔ di makwálísánɛ́ ndé lóɓa nyéná mɔ́ ndá pétí é tɛ́ŋgɛ́ ná dí duteye pɛ́ ónyólá myanu má mabúsisɛ́ ná lá lóɓa na edúɓé no mbásɛ́ ndé má ɓato dí bínɔna ɓéná ɓá wɛlɛ́ ó wána jǒŋgwanɛ. Eɓánjá ɓato ɓá ɓenama tɔ mambo mɔɔ́ má yɔkí ndé ɓɛ́ ɓelóŋgísán tetɛ́ á máɓolanɛnɔ́ ó nyóla jala ɓɛ́ lá mikámá ɓána ɓáō. Ɓándoló ó Kristo, ɓôn búnyá jáŋgámɛ́ ndé ó nɛŋgɛ má mambo má ɓanɛ́ muká mwá iwíyɛ́ na títí mbɛ́ nde nyuŋgumɛ pɛ́ ná a ɓá njá e ná á ɓɔɓɔ́ muléma ó jǒŋgwanɛ na njé dí māwasanɔ́ dí wɛlɛ ó kusa mɔ́. Di sí yaŋá, a ɓándoló di sí yaŋá, jǒŋgwanɛ jé nánɔ́ dí wɛlɛ́ kusa ndé póndá ɛ́sɛ̄ dí wɛ́lɛ ndé jǒŋgwanɛ lá tetɛ́ ó ɓosó eɓánjá mɔ́ ndé á manamsɛɛ́ myanu másū ndé a námsɛ tɛ́ a ɗoŋgámɛ́ ó ɓola tɔ njé na mú mwanu mwɛ́ ná dí símɛ́nɛnɔ́ ná á wɛlɛ ó jala ɓɛ́ bisɔ. Mɔ́mɛ́nɛ́ á námsɛɛ́ e ne ɓɛ́ dá Mardokai ó milemá másū na ó midí másū ó ɓosó ɓá mámɛsɛ́ pɛ́ méná mé bisɔ́ ka miɗóŋgó dí tí nánɔ́ dí wɛlɛ́ ó nɛŋgɛlɛ jémbi na taŋgá lá lɔndɔ lá Mardokai na a makwálísánɛ́ lóɓa ndé a mabupɛ́ pɛ́ njé na e wɔ́nsán mɔ́ ŋgeá joŋgisɛ ó nyóla mɔ́mɛ́nɛ́ na ó nyóla túmbá láō ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Tetɛ́ na lóɓa lá ndedí na maɓélɛ́ wá na ɓola lá wá masóma ónyólá eyala ó ɓolínɔ̄ bisɔ. Maɓélɛ́ wá ɓón ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ tóɓótóɓó a sáŋgó na shwɛ́ lá nyólo dí ɗoŋgámɛ́ ó nyóla ye na ekombo ásū ó nyóla mundi mwásū ó nyóla mambóa másū na owa mɔ́mɛ́nɛ́ nyéná núkwádi ó yaláŋgɔ na toŋgoya na wa ndé mbóa tɛ́ ɓɛ̂nnɔ́ dina man mambóa dí mɛ́nɛnɔ́ mí milɔ́ŋ dí manúmsɛ́lɛ́nɔ́ mún mundi dí jainɔ́ ó e na ekombo e ná jénɔ Tete oliele biso omunu mudio tobotobo na owande oposedi owa momene badiedi onyola babe na wa otondi no e asango midioka minan di mabwanyongi na ina mango ya mom ina mango ya mom asango ewele be kengenge opama njene titi kaponda mpuli mongo na otese njene mabusise na longo ne dube na masosume owa tite na osibise mudi mongo msangi omonya babese na otese no monya babese be na okaka nobolane na moto te adiele momene kaponda eyalango wasa bongo na soasoa neke wa utopi na bina tolambo diti wa bwambi midiomo oyo kinde jengele na ngadi nimele tanga ngadi bate dia tele mongele masu owele bolanje na emapule wele kwala nje na etenge na owele nimele tanga obe polo bena obonsa no biso na jane ya longo diye papa loba jane ya longo diye omonya mulema te jane ya longo diye omonya mboa te jane ya longo diye omonya mundi te jane ya longo diye omonya kombo te nde tobotobo te te jane ya longo diye omonya mwimba mongo mwina mabele dina longo mabela bepende na dina longo papa loba sangise mulong mongo sangise mulong mongo nanga mambo mabwate nyonge yala mawele owala onyomo omnoko mongo mwa bosangi nanga mundi mabwate nyonge yala muwele o wala pepele babena bamateme nyole yala ngo na ekombo emabwate nyonge yala ebia na yala emasobe owane nde owauma pe bana bongo bamakeka odangwa kaponda mieka mongo awa alobala ndedi awa alobala nginya tete bwanye na nye ngum ya oliele nguma ngo omunu mudio tobotobo lobala jongisela su odijanda ndi na masosu meno pewa onyola babowedi onyola bato babiboa omonya babese bena basiki medi otake na bongo esele na biala ba batopedi bamudi bewele olonda na mudio mwadi biye musibeye bana bongo batonde eyalango babiye mo babise mo nde babolane mo ya awanu peti wana ejala bwamu ongwane pe biso ojene mudio mupepe ombwa milima ma bana bongo ena mawole tate ombwa te misodi wesele na munyenge mwena Simeon abono ojene la Kristo muwele be mnyenge mwa bana bongo onin ponda bola biso ngudi o otengene ne yalango mianu ma muititi mena bato babenama nde na angela bobe bamawekano tengene nje na ye owa onyola ba bena bebongo bola babona batingame batingame uboso bwakekise nde batingame pe na mnyenge odina la Kristo Yesu sangwasu. Amen.